Das ist das. Zurück zur Lichtung der Träume. Ja, immer nur, oder was? Mu, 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 was? Mu, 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 mu. Mu, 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 Moskito. Looms für Electoons, schnapp sie dir, solange du kannst. Was? Nix sonst. Ach du Scheiße. Is das geil. Das is wie grad so e altes Spiel. Do hat's aa mol so was gegeben. Shit. Nein. Puh, Gott sei Dank. Ach, wie geil. Jetzt kommt, dass das irgendein Boss ist oder so, aber. Aha. Ah, Scheiße. Oh, shit. Ah. Okay, wenigstens bin ich von vorne angefangen. Was? Drücke A, um etwas einzusetzen. Ah, so. Ja, Gott sei Dank. Puh, das is emol geil. Is des geil. Des is, glaab ich, ans von de geilsten Levels gewesen. Nur der Vogel oder der Boss, der war e bissel kacke. Jetzt braucht man wahrscheinlich 500. Net mal. Ah, Gott sei Dank. Auf die 350 kommen wir wieder net. Ey. Um 7. Des sin die, wo ma net gekillt haben, glaab ich. Yeah. So. Haben wir jetzt endlich dort wieder? Oder immer noch net? Aber schaut relativ gut aus grad. Was is des? Die Didgeridoos. Gehen wir mal kurz zurück. Schauen wir mal da rein. Ach so. Hol dir die Promi-Tour zu den wandelnden Zähnen und bring ihnen neue Schädelzähne. Und vergiss nicht, die alle Lums zu schnappen. Finde die oder Ach. Ich hab lieber den normalen Rayman haben. Gut, jetzt die normalen wieder. Ich doch bloß die normalen. Hä? Kann ich wieder zu den normalen wechseln? Geht das überhaupt? Ja, ja, das hab ich schon mitgekriegt. Ja, dann spielen wir wieder so. Is ja wurscht. Ob wir jetzt in Blau oder in Rot spielen. Ach, da is der. Hey Rayman, sei gegrüßt, hatte ich wieder einen bösen Traum? Immer noch keine Gliedmaßen, was? Tja, ich sage immer, je weniger Knochen, desto weniger kann brechen. Ach, wie geil. Was is das? Interessant. So viel Charaktere oder was? Was du spielen kannst. Ja, gut, dann tät ich mal sagen, ich beend jetzt da mal die Aufnahmesession. Und es wird anscheinend doch e bissel etwas länger, wie es mir anscheint. Wenn wir alles ja noch 100 Prozent spielen mögen, aber mal schauen. Was, da gibt's so ultimative Kisten. Ja, da interessiert mich, wie man die kriegt. Wenn das einer weiß, dann kann er's gerne in die Kommentare reinschreiben. Ansonsten, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann wieder bei der nächsten Aufnahmesession. Ich wünsch euch eine schöne Woche, einen schönen Tag. Keine Ahnung, was grad is. Also, habe die Ehre. Ciao. Habe die Ehre und schön, dass ihr wieder da seid zu Rayman Origins. Jetzt seh ich grad, dass irgendwas jetzt grad spackt. Hä? Was hast du jetzt? Einfach der Ton nimmer gegangen. Ach so, ja, jetzt. Ich muss das e bissel leiser machen erstmal. Einen kurzen Moment. Nee. Is er jetzt wieder? Jawohl, jetzt, jawohl. Wie? So war's, glaub ich. Was denn? Wieder den nächsten extra. Dachte niemand, Liebe, extra Leben bringt extra Glück. Lass dich nicht niederschmettern. Nicht einmal ein Herz. What? Was ist denn da los? Was haben wir denn jetzt? What? Ja, jetzt weiß ich's wieder. So war das. Na, scheiß. Ja. Ah, jetzt bin ich wieder. Oh, das ist nix sonst, okay. Ah, scheiß. Ich glaub, das wird ein richtig schlechtes Level. Nein, jetzt war ich oben. Ah, fuck, ey. Jetzt wahrscheinlich hier. Ah. Jetzt gibt's ja net, hey. Die scheiß Vegel da. Jetzt brauch ich wieder 100 Jahr, dass ich reinkomm. Kann richtig aggressiv werden. Is halt immer gleich so Mordor, ha? Ach so. Ah, Scheiße. Ach du Kacke. Ah, kimm. Des kannst du gar net schaffe. Do brauchst du irgendeinen annern, glaub ich. Boy. Des is, Gott sei Dank bin ich jetzt wieder so e bissel drinnen. Hallo? What the? Hallo? Ich wollt do net runter. Ach so, des is so e Scheiß-Event. Geht doch. Ah, hey. Oh mei, endlich. Jawohl. So kenn mer unsern Rayman. Und weiter. Hammer schon wieder fertig. Ach, da kann ich durchhupfen. Yay! Ich hab mer aa zwei Truhen übersehn, wo ich net mal gesehn hab, wo die han. Ey, des wird was. Hab mer 279 in uns zusammengebracht. Puh. Yeah. Rayman is einfach geil. Das Spiel is einfach der Hammer.